Hello back. What? I don't, back? sploh nisem pazil hudiča, daj se filmček ustavil, niti napisal meni. Kva? Ker ta Bandicam ga kar ustavil, A je že 10 minut minil? Ja, To je bilo pa nažalost. hiter. Unfortunately, yes. Ej, moram zritati te slušalke že tam na Macu, da bi lahko snemal tam s tistim screenflowom, ko lahko snimaš cel dan pismo. Malo več. Jej! Daj Pa naberi kje si imaš- ta wood. Kje je kakšen wood pismo, no? Glej, zdaj ga bom pa prav jaz, prid z mano. Kje si hudiča? A, Za tukaj si. tabo. Prid za mano. Za tabo grem. Ču, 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 ču. In kje imaš si wood? A veš? A ga ne Ja, veš? to? dobro, no, misliš, da se mi da kje gor plezat. Da je nad kakšen sveže drevo. Pa ga, jaz sem ga že vse skopil. Ja, kaj pa otarneš, da nimaš vuda, če si ga že ves gospod. Da, pa glej, kam sem ga že porabil v najno hišo. No, za silo pa bo. Pa kaj ta vedno umre, ta je hujš kot jaz. Do. Ta Tilzir. Tilzer. Ja, verjetno je kakšnem nederju, ali pa ne vem. Se je, zato ker prej ga je Pigman ubil. Ja, no, vidiš, pigmeni so pa samo nederju. Jaz sem jih je on Yay, I'm on a tree. Epic. No. Na, dol les je padel. Eto, najdu sem en svež tri. We are hunting trees. Oh my god. My life. Moje življenje visi na nitki. Ti nared suicide. Čakaj, moram par čiknov požreti. Tako sovražen, ko ti gre ta hangar to hiter. Škaj moj sošolci tako ful cajta isku ege, a ne, čeprav eg ful hit dobiš. Oh my god. In je tako, najdu je eg, končno. In pol, Ja. ki ga je najdu, je pogledal, kaj, če ga lahko poje in ga je vrgel. Ja. Kjer Najdu sem glowstone. Glowstone, ne moreš Ja. ga... Samo v Netherju ga lahko najdeš, ker tako drugače ga je pen postavil. Jaz si ga jem postavil. Velik jih je postavil. Koliko? Ne vem, mene pa... Tle še en. In tle kar ogenj gori. Tle kar ogenj gori. Da to. Ja pač, a ja, eden je prej s Flint and Steelom prišel. Ovca. A ja, se ne Ubijo. moreš. Ubijo, Se brez majmunko. veze na sebe res skozi pozabljam. A ja, Jaz ampak sem vse ne dobro. za lepši izgled. Ne, sem zgled, tako je rabiš mogoče kaj, ne. No, zakaj? Ne vem. Neki Za nič. Sam za lep hrana. izgled. Se dobiš tudi hrana. Experience bom dobil vsaj. Koliko imaš vuda? Krava sam? To, Imam naredil 20. sem. Naredil sem, škoda zate. Za brez veze si ga šel pobirat. Too bad. Ne, se bo v redu za stopnice. Se bo dobro, se bo dobro. TP accept. TP accept. Daj mi pickaxe. Pickaxe, čakaj. Si ga imam tukaj. Give me the pick. Thanks. 8 tega ne imamo. Bang. Ooh, very nice mine. That's very nice mine you have there. It will be a shame if something happened to it. Oh my god. Ja, voda je, vem, ja. Tudi jaz sem to pazil. Daj že zapri to vodo, no. Ne. No, V to smer kopaj. jaz se vidim. Ne dol kopi. Ti pej svojo stran, jaz bom pa svojo. Oh my god. Skor Koliko sem not padel. Koliko ste vi počasni, no? Pazi, klej jama pod tabo, veš. In glih zgrešil si jo. Na srečo. Ja. Ja, Res? ja. Kar klej poglej. No, del makam to stranje.
Daj že, no. Pazi, je dol padel. Oh my god, creeper. Ne, traži. Okay. Daj pejmo raziskvat, no. Sam rabo Čak. neki... Oh, fuck! Kaj? Oh, 4 creeperi! Daj že zapri to jamo. Oh, ne zapret. Počakaj, počakaj. Veš kako bova, daj nared Oh my bow, God. jaz imam dve puščici imam. Nared bow, Počakaj, grem gor. hiter. Počakaj, daj maj premos kopiva. Daj men, no, bom jaz, no. Oh my god, tle je creeper bil. Videl sem creeperja. Ja, tako se spavna. Daj mi hiter, no. Čakaj. Bom jaz šel narediti bow, no. Pa daj mi še, ne rabim naš drugega, imam vse. Jaz sem pa kle še... Imam vse. Ne. Daj, zakaj nisem... Ja, jaz nisem zaprl, sorry. We need to leave. So we need bow. We need to survive. Ok, imam bow. Dobro, se pa Zdaj- preverjam za 6 minut. A imaš kakšne puščice od skeletonov? Čakaj, da pogledam. Ja, imam 2. Daj mi. Pa imam še peresa, pa imam Ne, to pa ne flint, rabim. pa palce. Ne, Ne. lahko še puščice 4 narediš, veš. Čakaj, sam rava... Počakaj, Daj mi te 2 puščici najprej, no. počakaj. Ne, Daj nejc pobijati tistih creeperjev, no. Ja, grem. Počakaj. Bye. Na, kle imaš. Ej. Na, Nisem ustrelil. Ne, tjaj, hvart, idiot. čakaj. Skoro si jih vrgel not. Kam so šli budale? Da vidim. Okle. O, ne, zombi. O, veš koga ubije. Ne, zgaj stranka bo eksplodiral. Eksplodiral. Čakaj. Škaj to zakon? Zdaj, makaj se, no, ko bom tebe ustrelil po nesreči. Tebe bom ustrelil. Čakaj, no, zdaj ga imam lih dober. Daj. Andra. Daj že. Kaj je bilo zdaj? To zadev sem ga. Daj, debil. Skoro smo me porinil noč. To. Škogi s njim ubijaš, ej. Jaz sem ga. Ne, falil sem. To. Daj mi še za Na, puščice. tle imaš flint, pa fierce. Spet delat puščice. Jaz vim pa mine. Rabam več flinta. Ja. Sam Ja, eno pa to bo vse 4 puščice, veš. Ne, ena. Ne, Je to 4. kar za flint. Ja, sej. Sam enega. Ja, pa 4 puščice dobiš kar 5 pogledat. A res? A dobiš? Ja, Tega pa bravo. nisem vedel. Je tako? Čak, grem jaz kle še flint, kle še full flinta. Čak, malo sem že pozabil. Kako že to narediš? Na sredo, od zgoraj Ja, daš... sej, vem. Malo sem pozabil. Dva hudiča so ka flint na pesek stoji zraven. To je gravel. Ja, vem, zakaj je zraku. A si flint. ubil? 2 flinta imam. A si ubil creeperja? 5 flintov, ne. Na, počak, flinti nesem. Kje si? Ne, čakaj, zdajle jih skopavam, no. Glej kako gleda. Čakaj, no. Ej, ne. Sem ga ubil, no. Ne lukne več. Kje so pa drugi? Dej shift. Koliko si jih ubil? Na, 5 sem flint imam. Koliko si jih ubil? Ne vem. Jaz sem enega zdajle. Dej puščice 5. Fuck, eto, čakaj, ne se premikat. Ne. Dej. Čak, grem lojtro narediti, prav lojtro. Ti 5 puščice nares, no, ko greš dej njih gor. mi jih. Pa dej mi še une. Na, eto, flint. Raben tudi peresa, veš. Čakaj, Ker sem ti te še zdaj da dva ustrelam. Ne. Ok, dobro, da jo poberem. To, ubil sem. Na, eto, čakaj, peresa. Nimam. Gor so ostala. Pejt po njih. Fuck. Tam zraven workbench. Ko zombije pobijaš, dobiš peresa. 9 minut. Ne, kačike. Moramo končati. Bye bye. Nasvidenje. Adijo.